Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre noiya gorí areggúa maramari óiye hoódde endilla zana giyé, zibár mazé kessú ARSAr membar ar kessú Mog bagittú endilla manúic nuksan óiye de inor babute yó zanai de dahá zar. Tobe enol aziya tarík óilde 4 tarík Jun 2025, aziya din óilde buidbar. Hóbor ende aziya buidbar din añí banair, óito fare onora edde háilla bicíbar din bibinno social mediat fúni faribá. Toi eçé hóboror mazé zanai de, zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu malumat zanai de mutabek Mongdur uttore ziyán niki tulatuli óiyore zaga asé de asé, yíanor mazé soledde, mani Jun macor aziya 4 tarikor din goni goni bibinno háttu háttu dóra dóri óre aijjó foijjonto Mog bagi loiyóre maramarir mazé ítara asé, eni hoiyóre zanaiye. Ar ze maramari uwá ónor zoriya Mog bagi ókkolor torfóttu 25 hañsé hañsé membar jahannamot giyé goi. Yar baade endilla 20 zon hañsé hañsé tokoriban endilla gáli óiye hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar maramari ibá soledde thaimor mazé añárar zibá niki Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa endilla hero Allar rastar mazé kurban óiye, cóhid óiye hoódde endilla zana giyé. Allaye tañre jonnot ata gorók, ar tañr family member ókkolore Allaye sobor ata gorók. Toi yar baade ar Mog bagi ókkolor ziín niki membar ókkol asé de asé, ítarattú endilla kessú ítarar sai saman ókkol endilla ARSAye kobza goijjé hoódde endilla zana giyé. Toi maramari zibá asé de asé, ibá aijjó solat asé, ibá honó céc no. Toi yar baade aró hotá uwano zanai de, ehón Arkanor mazé zaga ba zaga mazé Mog bagi ókkolor eçé zaga hínor mazé ARSAr hero ókkole tuwai tuwai marer, already hoi faro onora bekkúne. Toi Ustad Khaledor torfóttu endilla warning diyóre zanai de ziín awam public ókkol asé de asé, ítara Mog bagi ókkolor fúañti miliyóre honó zagar mazé aza nogoríbolla, Mog bagi ókkolore honó support nogoríbolla, honó modot nogoríbolla, endilla zaga nodibólla, buijjó né? Ze honó hálotor mazé asán zobanor mazé hoitó zaile Mog bagittú duró tákibolla endilla warning diyé. Mog bagire zodi ze honó kisímor support modot goró den hoilé tuáñralla bála suluk gorá nozaibó, tuáñralla bála gorá nozaibó, en hoiyóre ítara mani warning diyé de dahá zar uwá. Te asolor mazé yián de sóiyi hotá. Te ar hotá uwano zanai de, zibá niki Ustad Khaledor torfóttu endilla ítara zibá niki maramari soledde asé, inor proof video ókkol incállah hárattu hára endilla bair gorí dibo hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar kessú hotá zanaibolla saidde bái inolla añí. Eçé kessú social mediar mazé hoddúr Rohingya bái ókkole mal tani baade, yáto biyar tiyar tani baade social mediar mazé video sa comment de online lemi kela ganattu. Onorar mundúkke nai comment dahá mora, so onora, iín honó fottí zone dode no, cótkara ekzone atíka duizone dede. Te hísabe hámaka iínoré kessú hotá hoó forer añár torfóttu, hoóde ítara hoóde larái gorédde hoóde murar bútore ká gorér, buijjó né, farar mazé ká no gorér, farar maincóre ká sef no gorér, yar baade dhoilla borilla mani galali malali gorédde dahá zar, buijjó né. Toi ítarare añí hoóbolla saidde, biyar tani baade social media ma comment dodde bái indoriya. Agor zodi ARSAye zodi farat zaiyóre zodi larái gorédde hoódde hoilé Mog bagi ókkole ARSAre de honó kessú gorí no faribó, ekkán kecór duari no faribó, guñça fara zolai felaibó, furat di felaibó, buijjó né, ARSA asé no hoiyóre. Yáto farar mazé zedún awam public ókkol asé de asé, íinoré ki goríbo? Dóri dóri óre ARSA hoi hoi tarare mara cúru goríbo. Buijjó né? Yar baade arekkán hotá óilde ki, en hoódde hoilé farar maincóre ká sef gorí no farer, hefazot gorí no farer, en hoóra. Ehón Arkanor mazé manúic ókkol asé de, éçe bútore añár andase tokriban cótkara 50 percent Mog bagir supporter ókkol, Mog bagir hemayotdar ókkol, ar 50 percent ziín niki gorib gonda mozlum Rohingya koum ókkol asé. Te ARSAye zaiyóre hare sóolito éçe? Hé? Ziín gorib gonda asé, íin niki ar ziín niki fucá fori loiyóre powerful Mog bagir tabbe dalal ókkol asé de asé, tarare sóolito goi. Ziín niki ARSAr membar ókkol asé de asé, tarattú no tarar jan mal adojja ódde de, behazor zagar mazé zaiyóre tara foran no dibo to. Hazor zagar mazé zaiyóre tara Allar rastar mazé kurban óibo de ene na. Buijjó né? Rohingya koum gom óito bóli óre, farar mazé zaiyóre, fara ókkolore ARSAye sóoli faittó. Buijjó né? Yáde Rohingya koume sai, uggúa ARSAr membar goilíle toratori tabbe gorí, kol gorí de de ín Rohingya koumoré. Buijjó né? Edin na Mongdu mazé no dekó né tuáñra? Mongdu mazé Bura Sidde farar mazé né hoçé edin na faijja thiyare, tabbe só bilor mazé aiyóre sek dil de ARSA tuáñr hoiyóre Mog bagiye.